Pea ko e tohi Teutalōnome, ʻa ia ko hono kaveinga, ko e teu ke hū ki he fonua talaʻofa. Pe ko e teuteu ʻo ha kakai ke nau hū ʻo nofoʻi e fonua ʻo e ʻOtua. Ko e tohi, e talanoa ʻo e tohi Teutalōnome, ko e ngaahi malanga lalahi ʻe tolu ʻa Mōsese. Ko e ngaahi malanga ko eni ʻoku fai ia ki he toʻu tangata hono ua. ʻA ia, ʻoku mou meaʻi pē naʻa tau fononga mai, ʻuhinga e taʻu ʻe 40 ʻenau nofo ko ē he toafa. Koeʻuhi ko ʻenau fakatupu houhau mo ʻenau taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua tuʻutuʻuni te nau fononga pē ʻi toafa, he taʻu ʻe 40, kae ʻoua ke tō kotoa ʻa e toʻu tangata ko ē naʻe haʻu mei ʻIsipite. Ngata pē ia Kēlepi mo Siosiua, ʻoku talamai naʻe kehe ʻa e loto naʻe ʻiate kinaua, he naʻa na tukupā ʻa kinaua ke molomolo muivaʻe ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko ia ko e ngaahi malanga lalahi ʻe tolu ʻa Mōsese ki he toʻu tangata ko ē, foʻi toʻu tangata hono ua. Ko e toʻu tangata foʻou ia, ko e fānau ia ʻa e kakai ko ē naʻe ō mei ʻIsipite, fanauʻi he toafa, pea ko kinautolu eni te nau hū ki he fonua ko ē naʻe talaʻofa ki heʻenau mātuʻa. Koeʻuhi kuo ʻikai lava ʻenau mātuʻa, ko ʻenau taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku mālie he tohi ko eni, taimi kotoa pē ʻoku te sio ai ki he fakamatala ko ē ʻe Mōsese ko ē ngaahi meʻa kiate kinautolu. ʻOku fakamatala pē ʻe Mōsese ngaahi meʻa naʻa nau kau ai, naʻa nau tuʻu he ʻao ʻo Sihova ʻi Hōlepi. Naʻa nau kau he kamata, fakamatala pē ʻe Mōsese ia, naʻa nau ʻi ai pē ʻi he kamataʻanga. ʻI hono huhuʻi kinautolu mei ʻIsipite. ʻI hono fakafononga mai kinautolu ko ē ʻi he vaʻa hala ʻi Tahi Kulokula. ʻOku mou manatuʻi ko e kakai kotoa ko ia naʻa mo e fānau ko ē naʻe ō mei ʻIsipite. Naʻa nau mate kotoa kinautolu, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe aʻu ki he fonua. Ko e fānau kotoa eni ia naʻe fanauʻi ʻi toafa. Ka ʻoku lau pē ʻe Mōsese ia, naʻa nau kau ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e foʻi meʻa mālie. Tau toki ako ʻe tautolu ʻo ʻilo mei he talanoa ko ē ʻo Hepelū vahe 7. ʻI he talanoa ʻa Hepelū ki he ʻalu ko ē ʻa ʻEpalahame ʻo ʻave ʻene vahe hongofulu ki he taulaʻeiki Melekisēteki. Talanoa ʻoku hā ʻi Sēnesi vahe 14. Ka pehē leva ʻe Hepelū, ko e ʻalu ko ē ʻa ʻEpalahame, naʻe kei ʻi hono manava ai ʻa Līvai. Pea ko ia ko e foaki vahe hongofulu ko ē ʻa ʻEpalahame, ʻoku lau mo ia ko e foaki vahe hongofulu ia ʻa Līvai, neongo naʻe teʻeki ai fanauʻi ʻa Līvai he taimi ko ia, ka naʻe kei ʻi he manava ia ʻo ʻEpalahame. ʻA ia, ʻoku pehē pē mo e fānau ko eni. Neongo naʻe ʻikai ke nau kau nautolu he fononga mai mei fakahaofi ʻaki e Lami Pāsova, pea neongo naʻe ʻikai ke nau mamata kinautolu he Tahi Kulokula, he vaeua e tahi fononga mai ai. Neongo naʻe ʻikai ke nau kau nautolu he kamataʻanga mo e konga lahi e fononga ko eni. Ka ʻoku lau pē kinautolu naʻa nau kau ai koeʻuhi naʻa nau ʻi he manava ʻo ʻenau ngaahi mātuʻa talu e kamataʻanga mai e fononga. Sai, ko e taumuʻa ʻo e ngaahi malanga ko eni ʻe tolu ʻa Mōsese, koeʻuhi ke ne fokotuʻu ʻi he ʻao ʻo e toʻu tangata hono ua ko eni, ʻa e moʻui mo e mate, ʻa e monū mo e mala. ʻA ia ko e kiʻi konga ia Teutalōnome vahe 39, ko e vahe 30 veesi 19. Ko e malanga hono tolu ia, ko e konga ia, malanga hono tolu ʻa Mōsese. ʻOku pehē ʻe Mōsese, kuo u ui ki he langi mo māmani, ko e kau fakamoʻoni ia. Kuo u tuku ʻi homou ʻao ʻa e moʻui mo e mate, ʻa e monū mo e mala. Mou fili ki he moʻui, ʻa kimoutolu mo homou hako, koeʻuhi ka mou moʻui. Pea mou ʻofa ki he ʻEiki ko homou ʻOtua ʻo talangofua ki ai. Pea mou tauhi kiate ia, he ko ia ia hoʻomou moʻui, he te ne fakatolonga homou ngaahi ʻaho, ke mou nofo fuoloa ʻi he fonua naʻe talaʻofa ʻaki ʻe homou ʻOtua ki homou ngaahi kui, kia ʻEpalahame, kia ʻAisake, kia Sēkope. ʻA ia, ko e taumuʻa ia, ne hanga ʻo fokotuʻu e monū, moʻui mo e mate, monū mo e mala. Ko e meʻa pē ko Teutalōnome vahe 28, ko e talanoa e ngaahi monūʻia. Pehē ʻe Sihova ai, kapau te ke tauhi e folofola ʻa Sihova, ka lau mai leva e ngaahi monūʻia. Vahe 29, talanoa e ngaahi malaʻia. Kapau he ʻikai te ke tauhi, kapau he ʻikai te ke fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova ko homou ʻOtua, ngaahi malaʻia kehekehe kuo fakamatala ʻenau kau kotoa. ʻA ia ko e ongo vahe ko ia ʻoku na hanga ʻo fakamatala ʻa e malaʻia mo e monūʻia. Pea aʻu leva ki he vahe 30, talaange leva ʻe Mōsese, mou fili ki he moʻui, mou fili ki he monūʻia, koeʻuhi ka mou moʻui fuoloa ʻi he fonua ko eni ʻoku mou fononga ki ai ke nofoʻi. Mahino ʻaupito pē mei he kiʻi konga ko eni naʻa ku lau atu, ko e fili ki he moʻui, fakahā ʻaki ia ʻa e ʻofa kia Sihova ko honau ʻOtua, ʻo fakaongo ki honau leʻo. Teutalōnome vahe 6 veesi 4, konga ia ko ē ʻoku lau ko ē ʻe Sīsū, ko e fekau mahuʻinga taha ia. Teutalōnome vahe 6 veesi 4. Fanongo mai ʻa ʻIsileli, Sihova ko homou ʻOtua, ko e tahaʻi Sihova ia. Pea te ke ʻofa ki he ʻEiki ko ho ʻOtua, ki he kotoa ho loto, kotoa ho ʻatamai, kotoa hoʻo moʻui mo e kotoa ho ivi. ʻA ia, ko e anga ia ʻo e fili ki he moʻui, mo e fili ki he monū. Ko e ʻofa kia Sihova ko honau ʻOtua, fakaongo ki hono leʻo. Pea pīkitai kiate ia, he ko ia honau moʻuiʻanga, he ko e lōloaʻanga ia ʻo honau ngaahi ʻaho, ka nau nofo fuoloa he fonua, ʻa ia ko e fonua ia naʻe fuakava ʻaki ʻe Sihova kia ʻĒpalahame, ʻAisake mo Sēkope. Mahino pē foki ke tau lau ko ē toenga e Fuakava Motuʻa, naʻe ʻikai ke nau fili kinautolu ki he moʻui, naʻe ʻikai ke nau ʻofa kinautolu kia Sihova. Naʻa nau fili ʻe kinautolu e mate, ʻi he taimi siʻi pē, ʻoku ʻikai te nau kei fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova ko honau ʻOtua. Ka te tau sio ki ai, ko e ngaahi vahevahe lalahi leva ʻo e tohi ʻoku pehē ni. Ko e hingoa e tohi, ʻi he lea faka-Hepelū, ko Ko e Ngaahi Lea. Naʻa tau tala pē ki ai, fononga mai ko eni, ko e ngaahi hingoa ko eni ʻoku tau ngāueʻaki ko ē ʻe kitautolu, kau ai pē Teutalōnome, ko e ngaahi hingoa ia mei he liliu faka-Kalisi ko ē ʻo e Tohi Tapu faka-Hepelū, ʻa e liliu ko ē ʻoku ʻiloa ko e Sepituakini. Ko e ngaahi lea ko eni, mahino ko e ngaahi lea ʻa Mōsese, ʻa ia naʻa ne uki ʻaki ʻa haʻa ʻIsileli. ʻA ia ko e vahe 1, veesi 1 pē ia, ko eni ʻa e ngaahi lea naʻe lea ʻaki ʻe Mōsese ki haʻa ʻIsileli, kauvai ʻe taha ʻo e Soatani, ʻi he toafa ko ē ʻo e ʻAlapa, fehangahangai mo Sufi, mo Palana, Tofeli, Lāpane, Haseloti, Tisahapi. ʻA ia ko e fononga ki ai, mei Holepi ki Katesipanea, ʻo fou he moʻunga Seia, ko e ʻaho ʻe 11. Pea pehē mai leva e vahe 3, ka ʻi he taʻu hono 40, ʻi he māhina hono 11, ʻi he ʻuluaki ʻaho ʻo e māhina. ʻA ia, mahino ʻaupito kiate kitautolu hangē ha foʻi fakahua. Talamai ko e fononga ko ē naʻa nau mei fononga ai mei Holepi ki Katesipanea, ʻa ia ko e kauvai, ko e kauʻā fonua ia ko ē ki he fakatonga ʻo e fonua e talaʻofa, naʻe tonu ke ʻaho pē 11. ʻA ko eni ko e taʻu ia ʻe 40. ʻA ia, mahino ʻaupito kiate kitautolu heʻetau lau mai ko ē ʻa Nōmipa ʻa e ʻuhinga ʻa e taʻu ʻe 40. Ko Ko e Ngaahi Lea, ko e hingoa ia ʻo e tohi. ʻA ia, ko e ngaahi lea ia naʻe fai ʻe Mōsese ʻo uki ʻaki ʻa haʻa ʻIsileli foʻou ko eni, ke nau tauhi ki honau ʻOtua, kuo nau mamata ki he ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua heʻenau fononga mai he toafa. Nau fanongo tonu ki he leʻo ʻo honau ʻOtua. Nau fakaongo mai kiate kinautolu, ʻikai ke ngata pē ʻi Sainai, ka ko hono ʻomai ʻo e maka tohi ko ē naʻe hiki ai e fekau ʻe 10, ʻo tuku ʻi he puha e fuakava, hoko ia ko e fetaulakiʻanga ia ʻo Mōsese mo e ʻOtua, fakahoko mai ai ʻa e folofola, ʻa ia hoko e folofola ko ē naʻe hiki tohi, ko e fetaulakiʻanga ia ʻo Mōsese pea mo e ʻOtua. ʻA ia, ko e uki ke nau tauhi ki honau ʻOtua, ʻo ka nau ka aʻu ki he fonua ko eni ʻoku ʻave kinautolu ki ai. Mahalo pē naʻa ku talanoa ko e fonua ʻoku tatau pē mo ʻĪteni. Naʻe tuʻutuʻuni he ʻOtua ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, ko e anga ʻena moʻui ko ē ʻi ʻĪteni, kuo pau ke fai ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ko ē ʻo e folofola naʻe fai kiate kinaua. Te mou kai ʻakau kotoa pē, ngata he ʻakau ʻo e lelei mo e ʻilo e lelei mo e kovi, ʻe ʻikai te mou kai mei ai. Pehē pē mo e fonua ko ē naʻa nau fononga atu ki ai. ʻUhinga ia e ngaahi lea ko eni ʻa Mōsese, koeʻuhi ke fakamanatu kiate kinautolu, ko e fonua ko eni naʻa nau ʻalu ki ai, te nau nofo ʻi he fonua, ka nau ka muimui, mo talangofua, mo tauhi, mo ʻofa ki honau ʻOtua, tauhi ʻene folofola. Ko e lea Teutalōnome, Ko hono ʻuhinga e foʻi lea ko e lau tuʻo ua ʻo e lao. ʻA ia ko e teutalo, ko e ua ia, deutero, ʻe maʻu mo ʻilo pē ngaahi foʻi. Fanongo pē deutero, ko e nomoi, nomos, ko e foʻi lea ko ia ʻoku ʻuhinga ki he, ko e foʻi lea, ko e foʻi lea fakaKalisi ē, teutalo mo e nome, ko e lau tuʻo ua ʻo e lao. Ko e maʻu e fakakaukau ia, ko e kiʻi foʻi fehālaaki e anga ʻenau fakaʻuhingaʻi. Teutalonome vahe 17, veesi 18, ʻoku tuʻutuʻuni ai ʻe he ʻOtua, ko e ʻaho ko ē te nau fokotuʻu ai ha tuʻi ke pule kiate kinautolu ʻi honau fonua. Ko e tuʻi ko ia, ko ʻene tefitoʻi ngāue ko ē he kamataʻanga ʻene pule, ko e pau ke ne hiki ʻe ia ʻa ʻene tatau ʻo e tohi lao. Manatuʻi naʻe ʻikai foki ke ʻi ai ha mīsini fotokopī ʻa ko ia. Pea ko e ngāue ʻa e kau sikalaipe, ʻuhinga ko e kau sikalaipe, liliu Molitoni ko e sikalaipe, liliu ko ē ʻa Uesi ko e kau tangata ʻo e tohi, ko e kau tangata ʻo e Tohi Tapu. ʻUhinga ko ʻenau tefitoʻi ngāue, ko kinautolu naʻa nau mataotao he Tohi Tapu. Ko ʻenau meʻa naʻe fai ko hono ako maʻuloto, mo hono hiki tohi. ʻA ia, lau mai ʻe he lāpai, kae hanga ʻe he kau sikalaipe ʻo hiki tatau ʻa e tohi, maʻu ai e ngaahi tatau kehekehe. Ka naʻe tuʻutuʻuni ki he tuʻi, ko ʻene foʻi tefitoʻi ngāue ko ē ʻe fai ʻi he kamata hono lakanga fakatuʻi, ko ʻene hiki ʻe ia ha tatau ʻo e tohi lao, koeʻuhi ke ne ako, ko e meʻa mahuʻinga ia, ke ne ako, ke nofo mo ia, pea ne lau he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo ʻene moʻui. He naʻe fakaʻamu ko e finangalo ʻo e ʻOtua ki he tuʻi ke ne ʻapasia kia Sihova. Pea ne tauhi ʻa e kotoa ʻene ngaahi fekau mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni ʻo fai ki ai. Naʻa mou sio ko e, ʻikai ke tau lau ʻe tautolu ʻi he tuku kehe ʻa Tēvita, ko e tangata ē naʻe tatau hono loto mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Mahino pē kiate kitautolu ko e ngaahi tuʻi ʻo ʻIsileli naʻe ʻikai te nau fai ʻe nautolu e tuʻutuʻuni ko eni. Ke nau hanga ʻo hiki haʻanau tatau ʻo e tohi lao. Ka ko hono ʻuhinga ē ko ē naʻe aʻu ē ki he kuonga ko ē tuʻi ko ē ko Siosaia. Kuo pulia e tohi lao, toki maʻu hake e tohi ia, ʻe taʻomia ia he veve ʻi he temipale. Faʻuta ange ki he pe ko e taʻu ē lau teau e taʻu, mo ʻenau fononga pē taʻe ʻi ai ha folofola ʻa e ʻOtua. Takitaha fai pē ki he meʻa hono loto. Pea hū mai mo e kau palōfita loi, takitaha lea, ngaahi meʻa pē ʻoku nau feleaʻaki. Kae tuku e tohi lao ʻa Sihova. ʻA ia, kapau naʻe tokanga ʻa e tuʻi ke ne hanga ʻo lau tuʻo, ke ne hanga ʻo hiki ʻa ʻene tatau ʻo e lao, naʻe meimei ke maluʻi ʻa ʻIsileli, pea mei hono fakaʻauha kinautolu, koeʻuhi ko ʻenau afe mei he folofola ʻa honau ʻOtua. Kae kehe, ʻoku tuʻu ia he kiʻi konga ko eni ʻa Teutalonome 17, 18, ko e fatongia ʻo e tuʻi ko hono hiki ʻe ia ʻene tatau. Ka naʻe lau ia ʻe kinautolu ko ē naʻa nau liliu fakaKalisi e Tohi Tapu fakaHepelū, ʻo nau pehē nautolu ko e ʻuhinga e foʻi kupu, ke lau tuʻo ua e lao ʻe he tuʻi. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko e hiki tatau tokua ʻe he tuʻi, ka ke ne lau tuʻo ua. Pea maʻu ai pē foʻi konga ko eni, manatuʻi foki ko e naʻe toe lau e lao ʻi he tohi Teutalonome, ki he toʻu tangata foʻou ko eni. ʻA ia ʻoku ʻi ai e vahe 5, Teutalonome vahe 5, ko hono toe lau tuʻo ua ia ʻo e lao, ke fanongo ki ai e toʻu tangata ko ē naʻa nau haʻu mei ʻIsipite, naʻe, fakamolemole, naʻe fanauʻi ʻi toafa. He koeʻuhi ko e naʻe ʻikai ke nau kau nautolu he tuʻu ko ē ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻi Sainai, ʻo fanongo tonu ki he leʻo ʻo hotau ʻOtua. Ko ia, pea lau ai pē, he fakahingoa ai pē tohi ko eni, ko hono lau tuʻo ua ʻo e lao, e fakakaukau ko ē naʻe toe lau ʻe Mōsese, pea mo e fakakaukau ko ē ki hono pau ke hiki tohi ʻe he tuʻi ʻene tatau ʻaʻana. Ko e tatau ia ʻo e lao. Sai, ko e ngaahi konga lalahi ʻo e tohi ni, ʻe lava pē ke tau vahevahe lalahi pē ia ki he konga lalahi pē ʻe ua. Ko e konga ʻuluaki, ko e ngaahi malanga fakaʻevangeliō ia ʻa Mōsese. ʻA ia ko e vahe ʻuluaki ia ʻo Teutalonome ki he vahe 30. Ko e konga hono ua, ko e aofangatuku ia ʻa Mōsese, ʻa ia ko Teutalonome vahe 31 ki he 34, ʻo leva ko e vahe 34, pea pekia ai ʻa Mōsese he moʻunga, talamai naʻe fai pē ʻe he ʻOtua hono putu. Ko e ngaahi fakaikiiki leva eni. Kapau te tau sio he vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki ki he 5, ko e kiʻi talateu ia ʻo e tohi. ʻA ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Fokotuʻu mai ai ko e vaʻa hala ko ē mei Sainai ki he fonua ko e ʻaho ʻe 11. Ka ko e hili eni ia e taʻu ʻe 40 ʻo e nau fononga ki he fonua, ʻenau fonongaʻi e kiʻi foʻi vaʻa hala ko ē naʻe tonu ke ʻaho pē tahataha. Mou sio ki he palopalema lahi ko ē taʻetui, ke lōloa ange ai e ngāue ʻa e ʻOtua, ke aʻusia pē e taumuʻa ʻa e ʻOtua. Ka koeʻuhi ko ʻenau taʻetui, lōloa ange leva e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai, ke hono ʻave kinautolu ke nau aʻusia ʻa e meʻa naʻa ne talaʻofa ʻaki ki heʻenau ngaahi kui. Ko ia, kuo nau tuʻu eni ʻi he kauvai fakahahake ʻo Soatani, ʻa ia te nau toki kolosi mei ai Soatani ki he kauvai ʻe taha ʻoku tuʻu ai Sielikō. Nau tuʻu he kauvai ko ia, ko e fonua ko ia naʻa nau ikunaʻi meia ʻOki mo Sihoni, ko e ongo tuʻi ʻo haʻa ʻĀmoli. ʻA ia, naʻa nau maʻu ʻe nautolu e konga fonua ko ia, ʻa ia ʻoku ou fakamatala ki ai, pea kole leva ʻe he hako ia ʻo Lūpeni, matakali ko Lūpeni, mo e matakali ʻo Kata, mo e vaeua ʻo Manase. Kole nautolu ke nau nofo nautolu ʻi he konga fonua ko ia. ʻIkai ke nau fie kolosi kinautolu ki he fonua talaʻofa. Koeʻuhi naʻa nau pehē kinautolu ko e konga fonua ko eni meia ʻOki mo Sihoni, e kau ʻĀmoli, naʻa nau sio nautolu ʻoku sai ia ki heʻenau fanga manu. Pea ko ia naʻe tuku ʻe Mōsese ke nau nofo ai. Kae kehe, ko e kiʻi talateu pē veesi 1 ki he 5 vahe 1. Kamata leva e ʻuluaki malanga ʻa Mōsese, ʻi Teutalonome vahe 6, fononga ai, fakamolemole, Teutalonome vahe 1 veesi 6, ʻalu ai ki he vahe 4, veesi 43. ʻUluaki malanga ia, pea ko e konga lahi ʻo e malanga ko ia, ko ʻene fakamatala ki he ngaahi mana fakaofo naʻe fai ʻe he ʻOtua, heʻene fakahao mai kinautolu he vaʻa hala ko eni taʻu ʻe 40, ʻo nau aʻu mai. ʻA ia ko hono ʻai ʻe taha, ko e talanoa eni ʻa e kosipeli, talanoa ki he ngāue mana ʻa e ʻOtua naʻe fai ke fakahaofi ʻaki hono kakai. Kamata Mōsese mei he kosipeli, ʻe fakamatala ko e kosipeli foki ia, ko e ongoongolelei, ko e ngāue ʻoku fai ʻe hotau ʻOtua ke fakahaofi ʻaki kitautolu. Kamata leva he vahe 6 veesi 44, ki he vahe 28 veesi 68, ʻo kamata ai ko e ngataʻanga e vahe 28, ko e malanga hono ua, ko e malanga ʻoku kiʻi lōloa. Ko hono ʻuhinga pē ʻene kiʻi lōloa, ʻe toe fakamanatu ai ʻe Mōsese kiate kinautolu ʻa e ngaahi lao mo e ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē kuo fokotuʻu ʻe Sihova ʻi honau ʻao. ʻA ia, ko honau monūʻiaʻanga ʻo kapau te nau tauhi, pea ko honau malaʻiaʻanga ʻo ka ʻikai te nau tokanga ki ai. ʻOku ʻi ai e fakamanatu ʻoku fai mai ʻi Teutalonome vahe 6, veesi 20 ki he 25, ki he tuʻunga ʻo e lao he moʻui ʻa haʻa ʻIsileli. ʻA ia, ko e kiʻi konga ko eni e vahe 6 veesi 20 pē, kapau ʻe ʻeke atu ho foha he kahaʻu, ko e hā e ʻuhinga e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi konisitūtone mo e ngaahi lao ko eni, ʻa eni kuo ʻomai ʻe Sihova ko hotau ʻOtua ʻo fekauʻi kiate kitautolu. Pea mou tala ki hoʻomou fānau, naʻa tau nofo pōpula kia Felo ʻi ʻIsipite. Ka naʻe hāʻele mai ʻOtua, ʻo ne ʻomai kitautolu ki tuʻa mei ʻIsipite ʻaki e nima mālohi. Pea naʻe fai ʻe Sihova e ngaahi meʻa ni ʻi hotau ʻao, ʻo tau mamata ki he ngaahi fuʻu meʻa fakaofo, e ngaahi mana fakaofo naʻa ne fai ʻi ʻIsipite kia Felo, pea mo hono fale. ʻO ne ʻomi kitautolu, ne tataki mai kitautolu, ne foaki kiate kitautolu e fonua ko eni, ʻa ia naʻa ne talaʻofa ʻaki ki hotau ngaahi kui. Pea ko ia, fekau ʻe Sihova ko hotau ʻOtua, ke tau muimui ki he ngaahi tuʻutuʻuni ko eni, koeʻuhi ke tau ʻapasia kia Sihova ko hotau ʻOtua, pea ke tau tuʻumālie maʻu ai pē, pea ke tau tolonga, ʻa ē ko ē ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni, ko ʻetau māʻoniʻoni ia, ʻo kapau te tau tokanga ke muimui ki he ngaahi tuʻutuʻuni ko eni kuo fai ʻe Sihova ko hotau ʻOtua, ʻo tuku ʻi hotau ʻao. ʻA ia, ko ʻeku fakaʻamu ke fakamahino pē, naʻe ʻikai ko e ʻuhinga e ngaahi tuʻutuʻuni ia ke nau tauhi ka nau moʻui. Naʻe ʻuhinga e ngaahi tuʻutuʻuni, koeʻuhi kuo fakamoʻui kinautolu ʻe honau ʻOtua. Koeʻuhi kuo veteange kinautolu meia Felo, mei he fale pōpula, mei ʻIsipite. Ko ia ai, te tau tauhi ʻa e lao ʻa hotau ʻOtua. ʻA ia ʻoku hangē te tau tauhi e lao ʻa hotau ʻOtua, ko e houngaʻia hotau loto ʻi he ʻofa ʻa hotau ʻOtua kuo fai, ʻo ne hanga ʻo fakahaofi mai kitautolu. ʻA ia ko e hangē pē fakamahino, ko e fai ki he lao ʻoku ʻikai ko e ngāue ia te tau fai ke tupu ai ʻetau maʻu e fakamoʻui. Mole ke mamaʻo. Ko e fai ki he lao, Ko e fatongia ia ʻo kitautolu e kakai, kuo ʻosi huhuʻi kitautolu ʻe he ʻOtua mei he pōpula ki he angahala. ʻA ia, tatau pē mo ʻene huhuʻi ʻa haʻa ʻIsileli, ʻosi, pea ne toki ʻange ʻa e lao kiate kinautolu ʻi Moʻunga Sainai. ʻA ia, ʻoku hokohoko lelei pē, ʻoku fakamanatu pē kiate kitautolu e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku fai. Ko e vahe 29 leva ki he vahe 30, toki fai leva ʻe Mōsese ai hono uki ko eni kinautolu, haʻa ʻIsileli, ke nau tokanga ke fili ki he moʻui. Toki mahino pē kia Mōsese ia, ʻe hoko atu ʻenau talanoa, he ʻikai fuoloa kuo liʻaki ʻe ʻIsileli e ngaahi meʻa kuo tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua. Mona ʻaupito ko e taha pē ia e palopalema ko ē siʻetau tauhi, e kakai ʻoku tau tauhi. Ke tau ʻilo ʻoku tau tuʻu afe ngofua kotoa pē ke taʻetui ki he folofola hotau ʻOtua. ʻOku nofo maʻu pē ʻo fakakaukau ki he fuʻu kakai ko eni, ki he fuʻu kakai naʻa nau sio tonu he mana ʻa e ʻOtua. Fakaʻuha mā pongipongi, fakaʻuha kueili efiafi. Pea naʻe ʻi ai pē mo e fuʻu maka naʻe hangē ʻoku muimui holo pē kinautolu, fakainu kinautolu he ʻaho kotoa pē. Naʻa nau sio tonu ki he sikaina ʻo e ʻOtua ko e pou ʻao, naʻa nau fononga mo ia he ʻaho kotoa pē. Ko e fuʻu pou maama naʻe ulo honau lotolotonga ʻi he poʻuli. Kapau naʻa nau liʻaki ʻenautolu e folofola hotau ʻOtua, huanoa kitautolu mo e siʻi kakai ko eni tuku mai ke tau tauhi. ʻE fiemaʻu ke tau hanga ʻo hūfekina mo kole ki hotau ʻOtua, mo tangi ki hotau ʻOtua. Ke ne hanga muʻa ʻo toʻo meiate kitautolu mo e kakai ʻoku tau tauhi, ʻa e loto taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e fakafefeka ʻo hotau loto ko ē, hangē ko e meʻa naʻa nau fai ʻi Melipa mo Masa. ʻA ia, ʻuhinga hono fakaului kinautolu ʻe Mōsese, ʻuki ke nau fili ki he moʻui mo e monūʻia, kae tolonga ʻenau moʻui he fonua ʻoku nau ʻalu ki ai. Sai, ko e vahe 31 leva ki he 34, ko e ngaahi lea tuku ia ʻa Mōsese. Mahino ʻaupito e fakahinohino ʻe Mōsese kiate kinautolu, ʻe vave ʻaupito pē ʻenau afe ʻa kinautolu ia, pea mei he falala ki honau ʻOtua, pea te nau liʻaki ʻa Sihova. Ka ko e fakamanatu ange ʻe Mōsese kiate kinautolu he vahe 32 veesi 39, ke nau manatuʻi, ko Sihova tokotaha pē ʻa e ʻOtua. Ko Sihova pē ʻoku ne ʻomai e tāmate, ʻoku ne fai e tāmate, ko Sihova pē ʻoku ne foaki e moʻui. Ko Sihova pē ʻoku ne fakalaveaʻi kitautolu, ko Sihova pē te ne toe faitoʻo. ʻOku ʻikai ha taha te ne lava ke fakahaofi mei he nima ʻo Sihova, he ko ia pē ʻoku ne puleʻi ʻa e meʻa kotoa pē. ʻA ia, mahino ʻaupito ko e tāmate ko Sihova, ko e fakamoʻui ko Sihova. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻenau moʻui, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻa Mōsese, mou manatuʻi kae ʻiloange kuo mou afe, mou liʻaki ʻe kimoutolu ʻa Sihova. Pea kapau ʻe tāmateʻi ai kimoutolu ʻe Sihova ʻo ne veteki pea ne fakaʻauha ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he fakahē. Pea nau foki pē kia Sihova koeʻuhi ko Sihova pē ʻoku ne toe fakatoetuʻu mei he mate. Mou meaʻi pē ko e talanoa foki ia ʻia ʻIsikeli vahe 37. Folofola ʻa Sihova ai, te ne hanga ʻo fakatoetuʻu kinautolu e fuʻu konga kau ko ē ʻa ʻIsileli mei honau ngaahi fonualoto. Pea pekia leva ʻa Mōsese, vahe 34, pekia ʻa Mōsese. Kāinga, ko e pekia ʻa Mōsese, fakaʻilongaʻi ʻaki ia, ko e ngataʻanga ia ʻo e toʻu tangata ko ē naʻe ʻomi mei ʻIsipite. Ngataʻanga ia ʻo e toʻu tangata ko ē naʻa nau fakafefeka honau loto ʻi Masa mo Melipa, ʻa ia naʻa nau fakafefeka honau loto ki he, naʻe kau ai ʻa Mōsese, kau ai ʻa ʻĒlone, kau ai ʻa Miliame, nau kau kotoa hono fakafefeka honau loto ki he ʻOtua. Pea ko ia naʻe fuakava ai ʻa Sihova heʻene ʻita, he ʻikai te nau hū kinautolu ki hono mālōlōʻanga. ʻOku faʻa lau maʻu pē e meʻa fakaʻeiki ʻo Mōsese pea u ongoʻi māfana. He ʻoku sio ko e ʻOtua pē naʻa ne fai e putu ʻo ʻene tamaioʻeiki. ʻA ia ʻoku ou ʻeke kiate au, ʻa e meʻa ni naʻe tutulu e ʻOtua heʻene fai e meʻa fakaʻeiki ʻo ʻene sevāniti. Pau pē naʻe ongoʻi pehē, he ʻoku talamai pē ʻi he tohi Nōmipa vahe 12, naʻe ʻikai pē toe ʻi ai ha palōfita ʻe hangē ko Mōsese, ko ʻena fesiofaki mo e ʻOtua ko e mata ki he mata, mo e ngutu ki he ngutu. ʻA ia ko hono ʻuhinga, naʻa na fesiofaki mata kinaua mo e ʻOtua. Pea ko e ʻange ko ē folofola ʻa Sihova kia Mōsese, mei he ngutu pē ʻo e ʻOtua tapu mo ia, ʻi he ngutu ʻo Mōsese ke ne lea ʻaki ki haʻa ʻIsileli. ʻOku ou fiefia maʻu pē ʻeku fakakaukau, ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku poto hono fai hotau ngaahi meʻa fakaʻeiki. He meʻa ko e sio hohaʻa e kakai ki he ʻaho te nau mate ai pe ko hai ʻe haʻu. Tau hohaʻa ki ai koeʻuhi ko e hā? ʻA hai te tau toe ʻi ai? He mahuʻinga ʻoku ou faʻa kole maʻu pē ki he ʻOtua, Ko e ʻaho ko ē ʻoku ou fakaʻamu ke u mate ai, ko e ʻOtua pē ʻoku ou fakaʻamu ke hāʻele mai ʻo fai hoku putu. Koeʻuhi he ʻoku ou ʻilo, ʻoku ou ʻilo mei he talanoa ʻa Mōsese, ʻoku poto hotau ʻOtua tapu mo ia. Ne hanga ʻo fai hotau fakamoʻui, naʻa ne tauhi ʻa Mōsese, tuku e taʻu ʻe 100 tupu ʻene tauhi Mōsese. Toutou kole ʻa Mōsese ke mou meaʻi pē ko e talanoa ko ē naʻe Teutalōnome, mahino naʻe toutou kole ʻa Mōsese ki he ʻOtua ke liliu muʻa ʻene tuʻutuʻuni ko ē ke ʻoua naʻa hū ki he mālōlōʻanga. Talaange leva ʻe he ʻOtua, haʻu pē ki he tuʻunga, folofola ange ʻOtua kia Mōsese, feʻunga, ʻikai te ke toe lea mai kiate au ʻi he meʻa ni. ʻI he hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakangata e kole ʻa Mōsese. Ko e ʻaho ko ē naʻe pekia ʻa Mōsese, sio, talamai naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha ia ʻa e feituʻu naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo telio ai siʻi Mōsese. Tau toki sio pē tautolu kia Mōsese, ʻaho ko ē ʻoku ʻasi mai ai mo ʻIlaisiā hono talanoa mo Sīsū. Mahino pē naʻa ne ʻave pē ʻe he ʻOtua ia ʻene sevāniti ʻo ʻave ki he feituʻu ko ē naʻe ʻalu ki ai ʻa ʻIlaisiā. ʻA ia, mou meaʻi foki ko e feituʻu ia ko ē naʻe hū ki ai ʻi he ʻao, ʻo na fefolofolai ai mo e ʻOtua, pea talaange ʻe he ʻOtua, ʻalu ʻo ngaohi ha tatau ʻo e tēniti ko eni. Ko e meʻa ko ē te ke ngaohi, ko e tēniti feʻiloakiʻanga ko ē te ke ngaohi ʻi māmani, ko e tatau pē ia ʻo e meʻa ko eni ʻoku ke mamata ki ai. ʻA ia naʻe mamata tonu ia ʻi he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Feituʻu ko ē ʻoku talamai ʻe Sīsū, ʻoku ʻalu ʻo teu haʻatau feituʻu mei ai. Sai, ʻoku ʻi ai leva ʻetau kiʻi lēsoni pē ke tau ako mei he ngaahi malanga ʻa Mōsese. Mou sio ki he malanga ʻa Mōsese ʻoku ne kamata ʻene talanoa ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Kamata ki he kosipeli, hangē ko ʻenau lave ki ai. ʻOsi ko ia pea ne toki hanga leva ʻo ʻomai ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakamamafaʻi ngaahi fekau, naʻa fakakaukau hotau kāingalotu ʻotautolu, ko e ngaahi fekau te nau fai ka nau moʻui ai. Ko e ngaahi fekau, ʻomai ia ke tau tauhi, ke mahino ʻoku makehe ʻetau moʻui, ko e kakai kitautolu ia ʻa e ʻOtua, naʻa ne huhuʻi kitautolu, pea mei he nofo pōpula. ʻOku ne ʻomi ʻene folofola, ke tau moʻui ʻaki. Pea ko e ʻuhinga ʻoku tau kole ki hotau ʻOtua ʻaho kotoa pē, fakavaivaiʻi ʻetau moʻui, fakamolū hotau loto, talamai ʻe ʻAisea 66 kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke ʻafio e ʻOtua ia ha fale ʻoku ngaohi ʻe ha nima ʻo ha tangata. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻafio ai e ʻOtua, ʻa ia ko ē ʻoku takaangavaivai, loto mafesi, pea ʻoku tete he fanongo ki he lea ʻa hotau ʻOtua. ʻE fakaʻosi leva, ko e anga hono fakakakato ʻia Kalaisi, ʻa e talanoa ʻo Teutalōnome. Sai, ko e kiʻi konga eni ko ē ʻoku nau ʻuhinga ki ai, ʻoku ou ʻoatu ko e kiʻi foʻi fehuʻi fakaʻosi ia ko ē ʻetau lēsoni hono fitu. Ka ʻoku ou ʻoatu ia ke mou hanga ʻo sio ki ai, ka ʻoku ou ʻoatu ʻe au ia, ko e kiʻi foʻi fehuʻi ʻoku pehē, ʻoku anga fēfē hono fakakakato ʻo e talanoa ʻa e nimaʻi puka ʻia Kalaisi. ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu ke ke hanga ange ʻo talanoaʻi mai kiʻi foʻi talanoa ʻa e nimaʻi puka. Ko e ange, naʻa mou talanoaʻi pē hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai. Kamata pē fakatupu, pea tō e tangata, hokohoko ai e mafola ʻa e angahala mo e fakamalaʻia. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ui ʻa ʻĒpalahame, kamata ai e talaʻofa ʻo e fakamonūʻia. ʻAlu mei ʻĒpalahame kia ʻAisake, Sēkope, Siosifa, pea nau ʻi ʻIsipite. ʻE kau atu ʻa Mōsese ki ai, kau atu ʻa Mōsese ʻo fakahaofi kinautolu mei ai, fakafononga kinautolu he taʻu ʻe 40 he toafa, ko ʻenau taʻetui. ʻAve kinautolu ʻo tuʻu he kauvai ʻe taha ʻo Soatani, teuteu ai ke nau hū ki he fonua talaʻofa. ʻOku anga fēfē hono fakakakato e talanoa ko ia ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku sio ki he moʻui ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻelemēniti moʻui ʻa Sīsū Kalaisi ʻoku fakakakato ai e talanoa ko eni. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga, ke ke hanga ʻo fakamatala pē mai. Ka ko ʻeku anga ko eni ʻo fakamatala ʻa e anga hono fakakakato ʻia Kalaisi ʻa e talanoa Teutalōnome. Ko e moʻui ko ē naʻe uki ʻe Mōsese ke nau fili ki ai. Manatu ko ʻene malanga foki ia, ko e malanga, mou fili ki he moʻui. Koeʻuhi ka mou moʻui, pea mou nofo fuoloa ʻi he fonua ʻoku ʻave kimoutolu ʻe Sihova ke mou nofo ai. Ko e moʻui ko ia, ko e moʻui ʻoku tau maʻu he tui kia Kalaisi. Ko ʻetau tui kia Kalaisi, tau maʻu moʻui taʻengata. Tau ʻilo ʻe tautolu ʻoku ʻikai ko e fonua, ko e Saame 95, ʻoku ne fakamahino mai ʻe Tēvita kiate kitautolu. Tā koā ʻoku ʻikai ko e fonua ia ko eni, ʻikai ko Palesitaine, ʻoku ʻikai ko Kēnani, ʻoku ʻikai ko e fonua fakasiokālafi māmani, ʻa e fonua ʻoku ʻave ʻe he ʻOtua hono kakai ki ai. Ko e fonua ko ē ʻoku ne teuʻi ia ko e mālōlōʻanga fakasāpate, ko e fonua fakalangi, kuo ne teu talu mei he kamataʻanga mei he fakatupu, ke fakahū ki ai hono kakai, pea ʻoku ne hanga ʻo teuteuʻi kitautolu. Naʻe malanga ʻe Mōsese ʻo ongoongolelei kiate kinautolu, ko e ngaahi ngāue mana ʻa hotau ʻOtua naʻe fai talu mei ʻIsipite mo e fononga he toafa. Ka ʻoku tau ʻilo mei he kosipeli ʻa e mana fakaofo hotau ʻOtua ʻia Kalaisi, ʻene pekia, pea tau kaungā pekia ai mo Kalaisi. Pea ʻi hono fakatoetuʻu ia, pea tau kaungā fakatoetuʻu ai mo ia, pea fakanofo ai kitautolu, talamai ʻe veesi vahe 2, fakanofo ai kitautolu ki he ngaahi feituʻu ʻo langi. Sio, naʻe teʻeki ai ke nau aʻusia ʻe nautolu he talanoa ko eni ʻa e fonua. Naʻa nau kei tuʻu nautolu he kauvai ʻe taha ʻo sio ki he fonua. Ko kitautolu, ʻoku ʻia Kalaisi, kuo ʻosi fakanofo kitautolu, ʻe fakanofonofo kitautolu he ngaahi feituʻu ʻo langi. Talamai ʻe Paula ʻia Kolose vahe 3, ʻoku fufū ʻetau moʻui tautolu mo Kalaisi ʻi langi. Pea ka ʻilo ange ʻoku toki hā mai ʻa Kalaisi, ʻe hā mai ai ʻetau moʻui kiate kitautolu. Ko e anga ia ʻeku fakafuofua, ko hono fakakakato ʻia Kalaisi, talanoa Teutalōnome. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakamālō kiate koe, koeʻuhi ko e fakahinohino e tohi ko eni kiate kimautolu. ʻA e talanoa fungani ko eni. Ngaahi malanga fakakosipeli naʻe fai ʻe Mōsese. Teuteuʻi ʻaki e fānau ko eni ke nau hū ki he fonua. ʻEiki, ʻoku tuʻu pē mo kimautolu he siasi he tūkunga tatau. Mau tuʻu he tuʻunga ʻo Mōsese, mau malanga ʻaki e kosipeli, ʻe ʻoku ki siʻemau fānau, siʻi ngaahi kakai ʻoku ʻomai kiate kimautolu. Ke tala kiate kinautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOfa lahi kuo ke fai maʻamautolu ʻia Kalaisi. Ka kuo ʻomi hoʻo folofola kiate kimautolu ke mau moʻui ʻaki ke mahino. Ko e kakai fili, ko e kakai tapu kimautolu, ko e puleʻanga ʻe tuʻunga taulaʻeiki tapu kimautolu ʻa e ʻAfiona. Kuo ke ui kimautolu mei māmani ʻia Kalaisi. Mau hoko ai ko e hako ʻo ʻEpalahame, ko e ngaahi ʻea, ʻi he ngaahi talaʻofa naʻa ke fai. ʻEiki, mau kole, poupou ʻaki muʻa siʻemau ngaahi moʻui, ʻe ngataʻanga ai siʻemau ako ki he tohi ko eni, kae ʻoua naʻa ngata hoʻo toutou fakamanatu mai kiate kimautolu ʻa e ngaahi lelei ʻa e ʻAfiona, ʻa e ngaahi folofola ʻa e ʻAfiona. Ke ʻomi muʻa ʻe he ʻAfiona mei he tohi ko eni, ʻEiki, ke mau lava fakakaukau hangē ko e ngāue ʻa e ʻAfiona kuo ke fai ʻo fakahinohino kimautolu he tohi. ʻOku ke huhuʻi, ke foaki hoʻo folofola. ʻOku ke tauhi ho kakai toafa, ʻave kinautolu, kae ʻoua kuo nau aʻusia ʻa e mālōlōʻanga fakasāpate ʻa e ʻAfiona. Pehē mo Mōsese, naʻe fai pē ʻe he ʻAfiona siʻono meʻa fakaʻeiki. Fakafetaʻi homau laumālie, ko e ʻOtua koe ʻo Mōsese, ko e ʻOtua ia, ko ʻemau Tamai ia ko koe, ko e ʻAfiona ia, ko ʻemau Tamai ia, ko e meʻa ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke ʻoʻou ai pē ʻa e lāngilangi mei taimi ki ʻitāniti, ke tāpuhā ai pē ho huafa he tapa kotoa pē, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.